بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah. Insya Allah, sugpatan natu' in pag sual jawab amu in awn natu' kahapun. Jari ha tungud sin amu in sual atawa ka pangasubu ha tungud sin Khawarij yadtu kahapun. Yan ha manga kasifat-sifatan sin Khawarij ha zaman nakauna. Iban ha zaman bihayaun. Muna-muna, bang kita magpaham konsep atawa ka istilah Khawarij ini, hibutang ta na hadja ha amun zaman nakauna. Presuming hati niya, ha bihaun ini wayruun na Khawarij. Na in manga sipat nila nakauna yadtu, mataud manga kahadith-hadithan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam amu in namayta' sin addat, tabiat iban pi'il palangay sin sila. Bang mu amu in himpunun in manga kahadith-hadithan riwayat dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, kamaumuhan magkasabbut in kabtangan, يقرؤون القرآن. Magbabasa sila Qur'an. Magbabasa sila Qur'an. Ay hati niya in manga tau ini, manga tau bukun awam. Bukun sila ini awam ha pangadji' agama. Hangkan na kaibanan manga riwayat in pagtawag kanila qurra. يا معشر القراء. Manga qari. Ya, bima'na in manga magbabasa Qur'an. Pag'ubus, dayn ha manga sipat iban tiragbusan sin pangadji' nila Qur'an, biya' diin, لا يجاوز حلوقهم atawa ka تراقيهم. In pangadji' nila, in pagbasa nila Qur'an, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' umuntas sin gunggungan nila. Unu in maksud niya yadtu, dila' da, di' makaliyu mari pa jantung. Ha? In had, saula-ula in had, in parutlangan, boundary sin jantung iban dila', amu in liug ini. Ha? Bang mu kitaun in level, bang nagtitindug in tau ini. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' siya umuntas mari pa jantung. Di' umuntas mari pa jantung in basahan nila Qur'an, bima'na tubtub dila' da. Unu in hati ha yadtu, dayn ha manga sipat nila, in ilmu' piyapangadji' nila dayn ha Qur'an yaun. Di' hikapinda sin jantung nila. Sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hambuuk hadith, العلم علمان. In ilmu' laung niya duwa ka jinis. علم باللسان وعلم بالقلب. Ilmu' ha dila' sadja iban ilmu' ha jantung. In علم باللسان yadtu, pagiyanun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فذلك حجة الله على عباده. Amuna yan in mahinang hujjah hipanghukum sin Allahu Ta'ala pa ipun niya didtu ha adlaw mahuli. Adapun in علم بالقلب, amu in ilmu' yaun ha jantung, فذلك العلم النافع. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, magkulang maglabi, amuna yan laung niya in ilmu' barmumpaat. So, hati niya in manga tau ini wayruun mumpaat kanila sin ilmu' nila, sin pangadji' nila. Wayruun kapaiddahan kanila. Makawa' ta dayn di pangadjian sin bukun bil ma'na in tau bang maingat siya magkabtangan ilmu' ha dila' niya, in yan bil ma'na simud na pa lawm jantung niya in ilmu' in pangadji' niya. Sumagawa' kaingatan mu yadtu apabila kakitaan mu ha kabuhi' niya in muqtada atawa ka amuin susukatan iban tutuntutan sin ilmu' niya, kakitaan mu duun ha kabuhi' niya di' maragbus, na amu yadtu in tau hati niya siyunup in jantung niya sin ilmu' niya. Sin manga Khawarij ini bihadtu. Wayruun laung niya pangabut-ngabut sin pangadji' nila, iban ilmu' nila pa lawm jantung nila. Tubtub dila' da. Tubtub dila' da in pangadji' nila. Sakali magkasabbut pa ha manga hadith, in sabbutun ta ini, amu in manga kahadith-hadithan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pag-describe kanila bang biya' diin. Sin manga Khawarij, ha? Pag-describe kanila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hambuuk pa dayn duun, ha sipat nila, laung sin kaibanan manga sahaba, يحسبون أنهم يحسنون صنعا. In feeling nila yaun, in parasahan nila, in ha lawm pikilan nila yaun, أنهم يحسنون صنعا. Marayaw in hinang nila katan. Marayaw in hinang nila katan. So, misan pa unu in hinangun nila, in pangatud nila yaun, in pangahagad nila marayaw. Biya' kan Abdurrahman ibn Muljam yadtu. In pangatud niya sin hinang niya, in panayma' niya sin hinang niya yadtu amu in patayun niya in Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, marayaw. Saula-ula amu in bang niya patayun hi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, sinib niya, siyalamat niya in ummat ta in ha kalaungan. Yadtu sadtu. Bat in Abdurrahman bin Muljam, qari siya, imam, alim, kusug magbasa Qur'an. Sakali dimukut ha lawm pikilan niya, in Ali ini laung niya, in manga decision niya, in manga decision niya ini katan, simimpang na dayn ha pamandu' sin Qur'an iban Sunnah. Ampa siya in khalifa yaun. Aagarun siya sin manga tau. Jari bang malawa' hi Ali radiyallahu ta'ala anhu, masalamat in ummat. Biya' hadtu in dimukut ha lawm pikilan niya sahingga amu in nahinang parsababan, nag-decide siya na subay tuud patayun in Ali. Hangkan na biya' sin sambat sin manga muarrikh, ha waktu niya liyalagut hi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, biyabasa niya in ayat, إن الحكم إلا لله. In tagkapatutan ha hukuman tunggal Allah. Hati niya, saula-ula wayruun kapatut hi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu maghukum. يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Amu in manga Khawarij. So, in pangatud nila ha tau katan, pangatud nila ha manga tau, misan pa siya manga imam, misan pa siya sahaba, misan pa siya alim. Basta ha judgment nila yaun, way na kaw kimugdan ha Qur'an iban hadith, wrong kaw. Sila in correct. Biya' diin style sin manga Khawarij, ha? Hipag-judge nila ha tau, hukumun nila ha tau ha lawm pikilan nila yaun. Hukumun nila in tau, labay dayn ha unu-unu ra in kiyapahaman nila ha Qur'an iban hadith yaun. Amu ini panghukum ha tau. Sampay manga sahabat, hukumun nila bihadtu. Sahingga siyabbut sila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, طوبى لمن قتلهم ومن قتلوه. In manga tau ini, طوبى لمن قتلهم ومن قتلوه. Nagparuntungan in manusiya' laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam amuin makabunu' kanila ini, in manga Khawarij ini. ومن قتلوه, iban sin manusiya' amuin mabunu' sin manga Khawarij. Ay bima'na, kaingatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam maawn in pag-asag dugu' ha antara' sin ummat Islam iban manga Khawarij. Dugaing manga riwayat, siyabbut sila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam كلاب النار. Manga anjing sin narka'. So, bihan in description kanila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban manga sahaba. Bihan in description kanila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin manga sahaba. Ini bukun marayaw. Sa zaman nila yadtu, bukun da sila mataud tuud, sarta' mataud pa firqah nila. Awn in manga Azariqah, dugaing-dugaing da isab. Dugaing-dugaing Khawarij. Awn da isab Khawarij amu in biya' mild. Partangahan, bukun da amu in biya' mabasag tuud mangatu ha manga sahabat iban ha manga Muslim. Awn Khawarij amu in biya' radikal tuud, mamatay tuud, mamunu' tuud, awn. So after all, mayta' sila ini kiyangānan Khawarij? Khawarij. Jama' sin kharij, gimuwa'. Mayta' sila ini ngiyanan sin tau Khawarij? Karna' gimuwa' sila dayn ha pagtaat iban authority sin khalifa. Gimuwa' sila. Gimuwa' sila dayn ha pagtaat pa khalifa, limampaw sila dayn ha authority, pagkawasa sin khalifa. Hangkan na sila kiyangānan Khawarij. Subay mu relate-un, sugpat pa amu in zaman bihaun ini, unu tuwan, awn pa baha' ini Khawarij bihaun? Laung sin manga ulama, wayruun na laung niya Khawarij bihaun. Laung sin manga ulama ta ha zaman bihaun ini. Sumagawa' in fikra, ideology, way of thinking sin manga Khawarij nakauna, wayruun siya totally napugna'. Wayruun. Wayruun siya napugna' tuud katan. Sahingga, mataud manga manusiya' bihaun, amuin nagdarara sin amuin fikra sin manga, fikir sin manga Khawarij. Awn da laung niya. So, mu kitaun ha zaman bihaun, biya' diin in hantang, biya' diin in dagbus sin manga amuin tau nagdara sin fikir sin Khawarij ini. Biya' diin. Simulang sila khalifa, wayruun da isab khalifa subangun. Bihaun ini. Wayruun pa amuin khalifa kiyapagtayakkupan tuud sin Muslim katan amuin sulangun. So wayruun yadtu amuin sumulang sila laung niya ha khalifa. Hangkan na wayruun na laung niya Khawarij bihaun. Sumagawa' na in dagbus amuin manga kasipat-sipatan piyagsabbut sin Rasul ha lawm hadith, awn pagkakitaan mu ha manga tau bihaun. Biya' na sin hadith amuin hambuuk kabtangan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laung niya, hasusungun, in kabugaan ku tuud laung niya, jumatu ha huling jaman yan kaniyu, amuin manga tau nakapangadji' sin Qur'an. إن أخوف ما أخاف عليكم رجل من أمتي قرأ القرآن. In kabugaan ku tuud laung niya hasusungun jumatu kaniyu amuin tau ha ummat ku, amuin nakapangadji' sin Qur'an. حتى رويت منه بهجته. Sahingga kakitaan mu na in kamulliyahan sin Qur'an duun kaniya. Ay bima'na, bang kaw kumatud kaniya, kakitaan mu tuud dayn siya yaun, tagapangadji'. Tau tagapanghati in tau ini. Tiyutuan sin tau katan. Giyustad, giyuguru. Ha? Giyugulal ustad, giyugulal guru sin tau katan. Tau nagdara agama. Sumagawa' mayta' ini laung sin Rasul amu in kabugaan ku tuud manusiya' jumatu lumahil ha susungun. Karna' in sipat niya مال إلى جاره بسيفه وقال أشركته. Katuud niya, in pangdaig niya ay bima'na taymanghud niya Muslim, tukan niya sin puddang niya, iban pakiyan niya, shirik, magshirik kaw. So, mikitaun in manga hadith biya' ha ini, piyagkabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mas kita umi manga ulama magsulat kaniya, pagbutang nila ini ha bab sin manga Khawarij. Khawarij actually in pagiyanun sin Rasul. Dayn didtu. Ha amuin muna-muna, Khawarij. Sumagawa' in, bang ta pikilun unu in bihadtu sifat. In bihadtu sifat, unu, wayruun na siya ha jaman natu' bihaun? Amu in, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tau nakapangadji' Qur'an, nag-aagama, kakitaan mu in agama duun kaniya. Sumagawa', in hinang niya, kadtuun niya, duslakan sin puddang in taymanghud niya Muslim iban pakiyan, mushrik. Shirik kaw. Wayruun, duwal da bang ta di' bulatun in mata ta isab. Umatud pa amuin kahalan iban ha katilibut sin kita ini, ampa kita di' makakita' biya' hādtu. Awn jimajatu biya' hādtu. So, amuin in pag-iyanun sin manga ulama natu' ha jaman bihaun ini, amuin, wala' na laung niya, wayruun na laung niya Khawarij, sumagawa' in fikra iban sifat sin manga Khawarij imanud pa kaibanan taymanghud natu' Muslim bihaun. Na. يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Ha pangatud niya, ha pikilan niya, siya in sarayaw-rayaw pag-agama, yaun kaniya. In pangatud niya ha tau dugaing amuin bukun ha pag-agama iban sin pag-agama niya yaun, bukun marayaw. Khawarij. Sumagawa' ha jaman natu' bihaun ini, wayruun na bihadtu atawa ka awn? Awn, mataud. Mataud. So, hawnu siya ini gimuwa', hawnu timubu'? Ha jaman natu' bihaun. Hawnu siya ini timubu' in manga pikilan, mentality, biya' ha ini dagbus? Ha manga tabu'? Pagdaragangan manga sayul, bukun. Ha manga mag-uupis, manga pulis, manga mastal, manga sundalu, bukun. In biya' ini, amuin way of thinking, pamikil biya' ini, bukun. Sumagawa' hawnu, kabakan mu ha manga tau nangangadji' sin Qur'an. Ha? Kabakan mu ha manga tau nangangadji' sin Qur'an. Kanabunnal dayn Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu laung niya in dayn ha ummat ku nakapangadji' sin Qur'an. Nakapangadji' sin Qur'an, amu yadtu laung niya makabuga'. Hati niya in history sin manusiya' ini, manga maas taymanghud. Biya' da ba siya cycle yaun, magbalik-balik hadja siya. Magbalik-balik hadja siya. Nagpinda hadja ngan in tau iban tumpukan, sumagawa' in dagan iban aturan sin pikilan, magbalik-balik sadja. So, biya' hadtu, bang ha tungud sin amuin sipat nila, ini kajawab ta dayn didtu pangasubu yadtu, ha tungud sin sipat nila, mataud. Mataud dayn ha manga tumpukan sin manga tullab, amuin nangangadji' sin Qur'an, nangangadji' sin hadith, in kiyugdan sin amuin sakit biya' ha ini, sakit amuin kimugdan ha manga Khawarij. Kaya subay kita mayad. Subay kita mayad. Hati niya na di' na kita magtugila. Di' na kita pasal na bukun siya ini amuin tartantu. Hisiyu-siyu sadja. Makajari kugdanan sin biya' ha ini sipat. Ha? Bukun da marayaw amuin biya' magtugila tuud kita. Hinda siyu ba tuud in biya' ha yan? Dayn ha in tuud sila yan. Na. Bukun hati niya biya' maamu in biya' tu sumagawa' na, humalli' na sadja kita. Bang kaw amuin magalanggal tau, magdamaun sin agama, Magsuysuy kaymu sin agama, sumagawa' bang mu siya pabicharaun siya ra in korek, di' siya magtayma' amu in manga pandapat sin manga ulama kaibanan, amura in biya' amu in kaniya yaun in korek. Hambuuk in ha manga sipat amu in يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Sipat sin manga Khawarij. So, in bottom line tuud, in amu in punto tuud sin manga Khawarij ini, استحلال الدم. In pangadji' nila ini, bang mu kitaun misan pa biya' ini labay in pangadji' nila ini, استحلال الدم in guwa'. In direction niya. Paghalal sin dugu' sin taymanghud Muslim. Unu yadtu? So, aniban na hadja sin kitaniyu. Ha, in biya' yadtu. Bukun in maksud dayn di, di' kita humalli' ha kufur, ha shirik, ha bid'ah. Subay ta hallian. Subay ta hallian in manga bid'ah, layuan ta labi luba' na in shirik iban kufur. Sumagawa', in biya' katu', unu in piyagbiddaan ta? Unu in piyagbiddaan ta? Pasal awn waktu, mag-iyan in tau, o manga feedback pagkarungugan ta. Jari laung niya, manga guru iba, manga kaguruhan yan laung niya dayn ha ini. Laung niya dayn ha bihaini. Laung niya problema kanila laung niya makuan ba sila. Amu in, bukun sila laung niya mahalli' ha bid'ah. Marayaw da isab laung niya manga panghindu' nila. Sumagawa', in pangilahan mu kanila, mahangsan sila laung niya magsabbut, magpahalli' ha tau ha bid'ah. Kitaa mu laung niya manga nasihat nila katan. Unu tuud ini tau? Dunguga mu laung niya manga nasihat nila katan. Mahangsan sila laung niya magsabbut sin manga hadith, كل بدعة ضلالة. Whereas laung niya, in manga tau amu in mahalli' tuud ha bid'ah, ha nasihat pa lang yan laung niya, kakitaan mu magtuy, ha panagnaan sin nasihat, ha mukaddima pa yan laung niya, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إياكم ومحدثات الأمور. Ha. Amu magtuy yadtu. Yan laung niya biya' manga tau mahalli' tuud ha bid'ah. No, bukun. Bukun in biya' katu' manga di' kita magpahalli' ha bid'ah. Sumagawa' in katu', apabila in hambuuk kakahinang ini, piyagsalisihan, piyagtunggakalihan sin manga ulama, hati niya, awn in nagjari kaniya dayn ha manga ulama mu'tabar, awn da isab in nagyan kaniya di' manjari, na mutawakkif kita dayn duun. Malingkat in di' kita maghukum in parkala' yan batal. Biya' hadtu in prinsipyu natu'. Biya' sawpama kita, ha? Tagna' yadtu, tagna' yadtu, pagkarungugan ku pa, biya' na sa sambahayang tasbih yaun. Sambahayang tasbih. Pagkarungugan ku tuud, bid'ah tuud in sambahayang tasbih. Ha? Karungug, bukun kaniya kapila diyungug. Bid'ah in pagsambahayang tasbih. Unu in mayta' siya bid'ah? Muna-muna laung in dalil niya, wayruun dalil sahih. Daif katan. Ay na, sakali, na mahumut na piyagpanghindu', piyagpasampay pa tau, in manga kadalil-dalilan, sambahayang tasbih. Sahingga na, laung sin kaibanan, oh, laung niya, bunnal na san. Mataud da isab laung niya manga ulama, nagjari sin sambahayang tasbih, para kanila makusug laung niya dalil. Sumagawa' na, awn da isab laung niya manga ulama, nagyan na bid'ah. Ha? Mataud nagyan ulama nagyan sunnah, mataud da isab nagyan ulama bid'ah. Na in aku laung niya, in aku, di' na hadja aku huminang. Bang laung niya sawpama niya hibutang ta bunnal in manga nag-correct in manga ulama imiyan bat sunnah in sambahayang tasbih, na sunnah siya. In sunnah bang mu hinangun makabak kaw pahala, bang kaw laung niya di' huminang, di' kaw magabak dusa. Hati niya di' na hadja aku huminang, di' na aku magabak dusa. Pasal laung niya karna' bang sawpama bunnal isab in imiyan bat in manga ulama bat imiyan bid'a in sambahayang tasbih, na in bid'a unu? Haram siya hinangun. Hati niya, bang mu hinang makabak kaw dusa, bang mu liyayuan makabak kaw pahala. Suri na hadja aku laung niya huminang para aku safe. Ha? Biya' tu sad. Biya' da si, katan yan, hi-apply nila kaymu in qaida biya' hayan yan. Bang amu in di' nila na kaw masangsang, yari in Qur'an, yari in dalil ha ayat, yari in dalil ha hadith, yari in manga kaul sin manga ulama. Kurik na san laung niya. Ay, dari tu Sambuwangan na kami, minsan nakatayma' da isab kami pangasubu bihan. Nangasubu siya sin pagmaulud. Na yadtu, jawab, biya' ini in pagkawa' mu dalil, bang kaw kumawa' dalil dayn ha Qur'an, sa sin pagmaulud. Bang kaw kumawa' dalil dayn ha hadith, bihaini. Yari in kabtangan sin manga ulama, sumuporta ha manga dalil yan. Sa' na laung niya in problema laung niya, mataud da isab laung niya tuwan manga ulama, in nagpakawa' laung niya na bid'ah tuud. Bid'ah laung niya in pagmaulud. Na laung niya, para kita laung niya safe, asal da bukun da isab wajib, na di' na hadja ba kita laung niya huminang, bang ikaw laung niya tuwan. O patut, bang ikaw ba laung, bang ikaw di' na hadja kita laung niya huminang, ha. Pasal laung niya na, uu, tau nagjari. Yan na sin kabtangan mu laung niya, di' na ma-deny. Yan na laung niya. Sa' na laung niya, mataud da isab yan bid'ah, na di' na hadja ba kita huminang. Sa' na laung niya, bang ta di' agarun in manga nagjari yan, di' da isab kita magdusa, pasal way da isab sila nagyan manga wajib. Ang pagkain ini laung niya, nagyan sila na bid'ah, makasud kita laung niya narka'. Bang ta hinangun, more or less biya' hadtu. So, bang mu hi-apply in biya', manga biya' hadtu, ha katan parkala' amu in mukhtalaf fihi, piyagtunggakalihan, piyagbidda'-biddaan pandapat sin manga ulama, way, malubu in pag-agama mu. Mayta', agad 90% sin kakahinang mu ha manga lawm sambahayang ini, mukhtalaf bainal ulama. Ha. Mataud yan. Sawpama biya' sin manga pagbismillah bang mag-ayl. Para kaibanan manga madhab, biya' kan Imam Malik atawa kan isab bukun Imam Malik sumagawa' lawm madhab niya, laung niya bid'ah, laung niya magtasmiya, magbismillah pa kaw ha lawm ayl. So, dagdagan mu na isab. Di' na hadja aku magbismillah. Oh. Pag'ubus, mataud pa. Mataud. So, in guwa' niya, in inut, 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 in pag-agama mu. Magninipis, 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 magninipis. In kahinapusan niya, magtasahul da kaw. Guwa' niya magtasahul kaw. Magpi' da kuman kaw hawnu-hawnu in pandapat maluhay. Sin bihaun mataud pagkakitaan mu, ha? Bang manga mag-ayl, di' na yan hubuun in medyas. Sapuhan sadja ha babaw in medyas. Singurun niya biya' khuffayn. Singurun niya biya' amun leather socks yaun. Na, in guwa' niya. Magtasahul. Pasal sin amun biya' hadtu. Magpi'-pi' na hadja kaw pandapat, biya' na antara' sin manga ulama, hawnu in biya' malingkat, hawnu in biya' maluhay, didtu na hadja kaw. Labi luba' hawnu in kiyapanghindu', o hawnu in nasabbut sin guru mu ha lawm classroom, amuna sadja yadtu. So, amu ini in effect katu'. Amu yan ini in effect katu'. Ha? Labi luba' katu' manga murid. Amu in يحسبون أنهم يحسنون صنعا. In feeling mu, in pangatud mu, amura in panghindu' mu yaun in correct. Amura in kahati-hatihan mu. Di' mu recognize, di' mu akuhun in panghati sin manga kaibanan ulama. So, although bukun kaw Khawarij, sumagawa', na, dayn ha manga sifat sin Khawarij in biya' hadtu. Dayn ha manga sifat sin Khawarij in biya' hadtu. So, delikado. Delikado tuud siya. Wallahu a'lam bissawab. Ang pangasubu kay. Bukun ha Indonesia in magsasambahayang tasbih. Ha? Bukun. Manga hula' Arab. Egypt, Saudi. Ha? Saudi mataud magsambahayang tasbih. In sambahayang tasbih ini bukun ini amalan sin Naqsyabandiyah. Tarika iyagaran ta bukun. Sumagawa' amalan hindu' sin Rasul ha maun niya, Abbas. Amura kuman, in manga magsusuluk, mag-agad ha tarika Naqsyabandiyah, na panduan sila sin murshid nila, papagsambahayangun tasbih dum-dum. Pasal papagtawbatun ba tuud? Palanuan tuud kaymu in dusa mu. Biya' hati maksud nila yadtu. Unu? Bukun. Pasal yadtu manga yadtu bid'a, sa kaw yadtu ra akun magsambahayang tasbih sin murshid mu. Oh. Sa' manga murshid naghindu' kay manga tarika Naqsyabandiyah yadtu, manga ulama. Graduate Saudi, in kaibanan. Sari in piyagbay'atan mu yadtu. Tumtuma mu in piyagbay'atan mu, murid yadtu Sheikh bin Baz, mufti sin Saudi. Ha? Nawafat na. Sheikh Uzairun. Sheikh Uzairun At-Tayfuri rahimahullah. Ha? Amu in murshid sin Naqsyabandiyah, ha? Al-Fatah, Tamburu. Na murid yadtu Sheikh bin Baz, murid sin amu in mufti sin Saudi. Na. Hati niya, bukun yan amu in biya'. Unu ba ini? Bukun yan amu in manga di' manjari. Ya, aku yan sin katan. Sumagawa' na awn sadja maniyu'-tiyu'. Oo, awn sadja maniyu'-tiyu' amu in, laung niya bid'a. Biya' hādtu. Ha? Adakala awn na kuwan na, hati niya hadith na yan. Amu yadtu in biya'. Awn kitab nabasa ku dayn duun. Lipan ku in ngan sin kitab yadtu. Amu in hambuuk criticize niya. Mayta' laung niya, iyanun bid'a sin taga dalil siya. Ha pangatud niyu. Ha pangatud niyu laung niya taga dalil, amu lang daif. So mayta' siya laung niya iyanun niyu bid'a. In pagiyanun bid'a ini laung niya amu in wala' nahinang sin Rasul. Ibadat wala' nahinang sin Rasul. Muttafaq in kami iban sin kamu laung niya dayn duun in ibadat wala' nahinang sin Rasul. Ampa mu hinangun bihaun bid'a siya. Sa' dayn sa sambahayang tasbih, ya aku niyu da isab in dalil niya katan in agi niyu, daif katan. So mayta' niyu laung niya siya hibutang pa kategori sin bid'a. Ha? Biya' hādtu. Amu in laung niya di' manjari. Di' siya manjari. Biya' sin manga pagtulkin. Bid'a laung niya pagtulkin. Sa' paguwaan mu, unu ba ini? Dalil. Daif ba laung niya yan? Na dayn didtu sadja yadtu, way na, way na. Eliminated na in word bid'a. Basta in hambuuk kakahinang, taga dalil siya, misan da kuman daif, automatically bukun na yan bid'a. Automatically bukun na siya bid'a. In daif, hadith daif yadtu, di' mu sadja siya hikapagdalil hukuman. Amu in tumtumun ta, bang amu in pangadji' usulul fiqh. Di' mu sadja hikapagdalil hukuman in hadith daif, iyanun mu siya sunnah. Di' ba hikapagdalil hukuman in hadith daif? Sumagawa', in hadith daif yadtu dalil na siya, in kakahinang ini awn ha jaman sin Rasul. Biya' ini bang kita mag-atud hadith daif. Tumtuman niyu ini marayaw. Bang laung tuwan taga dalil hadith daif na yan, in hadith daif yan, di' mu sadja siya mausal hipagdalil hukuman. Duun na ka iyanun mu siya sunnah, duun na ka iyanun mu siya wajib, duun na ka iyanun mu siya makruh, atawa ka duun na ka iyanun mu siya haram. Di' siya makakaya in hadith daif bang wayruun tumabang kaniya, di' siya makakaya magbutang hukuman. Sumagawa' amu in لإثبات العمل, atawa ka لإثبات الأمر. Amu in, isbatun mu bat in parkala' ini awn ha jaman sin Rasul, In yadtu, wayruun parsugpatan iban sin pagkadaif sin hadith yan. Ay bima'na, misan pa siya hadith daif, ha tatkala siya kiyariwayat na, in yan automatically, subay mu na siya taymaun awn siya ha jaman sin Rasul. Amura kuman, karna' in hadith niya yaun daif, di' kaw makabayta' sin hukuman niya yaun bang unu. Makuan santud, unu ba ini? Mapinu ra kuman, bang manga biya' katu'. Delikadu ba, mahuni maluhay kaw ma-mislead dayn duun. Maluhay kaw malusut. Sawpama biya' sin pagtulkin. Pagtulkin. Na awn dalil. Hadith hi Amr bin Al-As. Sawpama niya. Atawa ka hadith hi Abu Umama. Daif laung niya in hadith hi Abu Umama pasal pagtulkin. Ha? Daif in hadith hi Abu Umama pasal pagtulkin. Dayn ha sabab yadtu tuwan bang daif. Hati niya awn hadith. Amura kuman daif siya. Awn siya hadith, amura kuman daif. In daif iban mawdu', dugaing, malayu' tuud in piyagbiddaan, langit iban lupa'. In daif, sabit siya yaun, confirm tuud sin hadith yaun, bunnal, amura kuman, in kalabay niya, nakalabay siya ha manga magririwayat, amuin bakas kiyasakupan manga hibutang ta nagputing, nakaminsan. Di' mu pa maiyan, amuin nagputing siya tungud sin hadith yaun. Sa' bakas siya nakapagputing. In magririwayat yaun. Na, nakalabay man duun kaniya in hadith yaun, diyaif mu na. Wayruun in manga ulama nagiyan in hadith yaun puting. Sa' na in nagriwayat kaniya bakas nakapagputing. Bang in ulama imiyan in hadith yaun bat puting, amu yadtu in pagiyanun mawdu'. Bukun siya daif. Mawdu', hadith fake. Ha. Amu yadtu in di' makajari minsan hiriwayat, bang bukun da lit-ta'lim, hipaghindu'. Supaya in tau makaanib dayn kaniya, di' makajari hiriwayat. Bang hadith daif, ha? Biya' da sin hadith katan, subay ra siya hiriwayat sin tau. Mataud, mataud tuud. Pag'ubus na in, ha tatkala kiyariwayat na siya, kiyariwayat na sin hadith yadtu, balikan ku, na in yadtu, automatically, malawa' na dayn didtu in concept amuin pagiyanun bid'ah. Malawa' na in concept amuin pagiyanun bid'ah. Biya' da sin manga sambahayang tasbih, pagtulkin, biya' yadtu. Bang yadtu bang daifun in dalil. Hangkan na mutanaqid san, mutanaqid. Self-conflict. Mag-conflict siya iban kabtangan niya bang siya umiyan, in hinang yan laung niya bid'ah, pasal in dalil niya daif. Pasal in dalil niya daif. Hangkan na siya bid'ah. Nag-conflict na siya iban sin bichara niya. Nagsulang na siya iban sin bichara niya. Iyan niya in dalil yaun daif, pag'ubus mayta' siya bid'ah. Adapun bang siya imiyan bid'ah, na in yan laung niya hinang bid'ah, pasal wayruun tuud laung niya riwayat misan hambuuk biya' yan. Sawpama sin amuin paghadji pa kuwan, paghadji pa budtu mantangis. Na bid'ah yaun matampal. Lumagkaw hadith riwayat, wayruun kabakan mu papaghadjiun kita pa budtu mantangis. Yaun in klaru-klaru bid'ah. Ha? Klaru-klaru na tuud yaun bid'ah. Pag'ubus wayruun amuin manga amal dayn didtu kakitaan mu, bisan manga tawaf, di' da masa in tawaf dayn didtu. Ha? Di' da masa amuin paghadji niya yadtu, amuin amal paghadji niya yadtu. Adapun bang sila manga magsambahayang didtu, magpuasa dayn didtu, magsarakka dayn didtu, yadtu parkala' dugaing. Di' kaw makahukum in sambahayang nila yadtu sawpama niya. Bihaini, dugaing parkala', dugaing hukuman yadtu, dugaing bab yadtu. Sa' amuin paghadji yaun. Biya' yadtu. Hati niya minsan hadith daif wayruun. Hikabayta' mu, dalil sin maghadji kaw madtu pa budtu mantangis. Amu yadtu in bid'ah. Sa' bang awn na dalil, balikan ku, misan da kuman hadith daif, na mayta', automatically, bukun na siya yan bid'ah. Harap pakain? Ha? Pag-ubus? Unu in parkala', biya' sawpama sin unu? Depende ha darajat sin hadith. Iban depende ha bab sin hadith. Bang in darajat sin hadith yan miyabut pa darajat mutawatir, delikadu in iman sin tau mag-inkar kaniya. Laung sin manga ulama ha mustalahul hadith, in hadith mutawatir, ha? يكفر من جحده أو من أنكره. Makajari makufur in tau amu in mag-inkar, sumulang kaniya. Bang in hadith yan mutawatir. Ki-explain ku na kaniyu bang unu in pagiyanun mutawatir. In hadith bang maabut na siya pa level sin mutawatir, hati niya, mataud na tuud sahabat in nagriwayat kaniya, imposible na siya mahinang puting. Na bang mu inkarun in biya' hadtu, delikadu makufur in tau. Ikaruwa niya in bab niya unu. Bang in bab niya yan bukun na bab furu', nakaabut na siya pa bab i'tiqad, ampa siya mag-inkar sin hadith mutawatir, amu in makufur siya. Sumagawa' bang ha bab furu', bab sara', ha? Bang siya hadith mutawatir, bang isab siya in hadith yaun, biya' na sin sabab, sambat kaina, bukun siya ha bab i'tiqad, bab sara' siya fikhi, na wayruun isab pagtakfir ha fikhi. Ijma' in manga ulama. Wayruun pagtakfir ha fikhi karna' in fikhi yaun maydanul ikhtilaf baynal ulama. Mayran siya pag-iikhtilafan sin manga ulama. Di' kita makajari magtakfir dayn didtu. Sa' bang ha min i'tiqad na, parkala' akida, pag-ubus hadith mutawatir in inkar niya, amu in makufur siya. Na, biya' hadtu. Subay sin manga pagsangga lima, although in pagsangga lima ini, raf'ul yadayn fid du'a, mutawatir in dalil. Mutawatir. Hadith mutawatir. In pagsangga lima. Sumagawa' minsan pa isab biya' hadtu na awn katu' in pagtasahul kanila, di' kita mangafir-ngafir kanila bang sila umingkar. Karna' ini masi-masi pa ha bab furu'. Mafhum? Sakali. In yadtu bang putingun in bayta' sin Rasul. Amu in iyanun Rasul, putingan kaw. Yadtu makufur. Sa' bang sawpama amu in, in tau yaun in pangatud niya sin hadith yaun daif, in pangatud mu sahih, di' makasud madtu pa amu in biya' takdhibur rusul. Di'. Dugaing in takdhib. Ha, in takdhib amu in, laung niya, sawpama in Rasul sallallahu alayhi wasallam nag-iyan laung niya bihaini, bihaini, قال النبي صلى الله عليه وسلم، من قال لا إله إلا الله، ha, دخل الجنة. Puting niya san. Biya' hadtu kufur in biya' hadtu. Wal iyadhu billah, piyakalayu' sin Allah Ta'ala. Hati niya di' niya parachayahun. Sumagawa', bang sawpama, in pangatud ku laung niya, ha hadith ini daif siya. Daif siya in hadith ini. Di' makufur in biya' hadtu. Pasal in riwayat ini, pagriwayat hadith, ha? Biya' na sin sambat kiyabayta' ku na kaniyu, khabari in sipat niya. Pasal sin tau magririwayat kaniya, na magtayma' kaw suysuy, biya' diin tuud in hal sin tau nagririwayat kaniya. Na magbidda'-bidda' in pag-degrade sin manga ulama. Awn laung niya na in yaun, bukun siya mabuntul magriwayat hadith. In yaun laung niya na matuman siya magbichara bang kuwan. Hati niya matampal tuud, dabit tuud manga hadith riwayat niya. So, awn tau laung niya, ana laung niya, daif san in hadith yan. So, di' siya mahinang takdhibur rusul, takdhibur rasul in biya' hādtu. Di' siya makalamud pa amun panghimuting ha rasul. Yadtu. Makajari, makajari siya pagtarghib karna' lamud pa yadtu dayn ha manga hadith daif. Bukun pa yadtu lamud dayn ha manga hadith mawdu'. Daif jiddan. Mayta' na awn in classification, awn hadith daif, awn hadith daif jiddan. Mayta' na awn yan? Pasal in kaibanan manga ulama, biya' kan Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullah, mag-usal sila hadith daif hipagdalil. Mag-usal hadith daif hipagdalil. Sumagawa', bang man laung niya in hadith daif yaun bukun nakalandu' in daif niya. Na amu in pag-iyanun mu nakalandu' in daif niya yadtu, amu yadtu in tumpukan hadith daif jiddan pag-iyanun yadtu. Misan pa isab hi Imam Ahmad, di' sila na magpakay bang amu in hadith daif jiddan na yadtu. In yan, mashhur yan. Tanug, tanyag yan ha manga fuqaha, in pag-istinbat Imam Ahmad bin Hanbal ha lawm madhab niya, bang misan hadith daif, makajari mag-usal siya. Amura kuman, amura kuman. In level sin hadith daif kan Imam Ahmad bin Hanbal mataas. Mataas. Laung sin manga ulama ha usulul hadith, in level sin hadith daif para kan Imam Ahmad bin Hanbal, magtupan iban, mag-atap iban sin biya' manga hadith hasan para kaibanan ulama. Sa' misan pa isab yadtu daif pa rin para kan Imam Ahmad bin Hanbal. Daif. Para kan Imam Ahmad bin Hanbal. Bima'na, mag-usal siya hadith daif. So, hangkan yadtu, so, in hadith, bang in hadith daif, duun na ka siya daif sadja, atawa ka duun na ka siya daif jiddan, na makajari mu siya hipagbulansang, hipagtarghib, makajari. Makajari mu salun manga hipagnasihat. Ayaw hadja hipagdalil, hukuman, halal, haram, makruh, mubah, sunnah, biya' hadtu. Allahu a'lam. Unu pa in pangasubu? من مات ويعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله تعالى أنه يعلم. أنه يعلم، أي يتيقن. Maksud sin يعلم didtu يتيقن, bukun hat nakaingat. Sa' يتيقن, amu in nagyakin, bima'na piyarachaya na tuud. So, in maana sin hadith yadtu, Pak Haji, hisiyu-siyu laung niya in iyabutan sin kamatay, nagpaparachaya ha la ilaha illallah, makasud siya surga'. Bukun amu in kaingatan niya sadja in la ilaha illallah. Bat misan in manga Bisaya yaun, kaingatan nila da isab in la ilaha illallah. Awn manga Bisaya kaibanan Christian di ha kuwan, di ha tiyanggi. Pero sa' pamanyabut dayn sin Tausug. Sa' Christian, Christian yan. Awn yan manga biya' hadtu. Wayruun, bukun kami laung niya Muslim. Kiyu-consider nila tuud in baran nila yaun, Christian kami laung niya, bukun kami Muslim. So, misan pa sila mamanyabut sin matuud, di' da sila mahinang Muslim. Pasal siyusulak nila da in kalima yadtu, sabbutun nila hadtu. Kaingatan nila yadtu. Ha? Na, bukun da yadtu siya, di' siya makakad ha hadith yadtu. Pag-iyanun, يعلم didtu أي يتيقن. Amu in piyaparachaya niya tuud, diyayakinan niya tuud, di' bunnal tuud in kalima yaun. Yadtu. Yari, pangasubu. Unu pa in pangasubu? Yadtu. Ha? Amu in biya' ini, mabalik aku in pangasubu mu, di' ku kahampatan marayaw. Dayn ba bang kaw sumungsung mari pa unahan? Wala' niya piyaingat in anak niya sin kapatut niya. Magdusa na hadja bang wala' niya piyaingat. Problema duun, in kamauman sin masjid katu', wala' da isab nakaingat. Pangannal nila sin sīn yaun ungsud sin usug pa anak nila, awn lamud nila. Pangannal nila biya' hadtu. Mamu yan, mataud kamaumasan da ini, ungsuran in anak niya, babai, tiyaunan sin usug, in pangannal niya in sīn yaun, awn lamud niya. Mag-usal sin sīn yaun, bukun. In ungsud yaun, in mahar yaun, para tuud yaun ha babai. Pure in milkiya, in tagdapu ha sīn yaun, babai tuud. Babai. Makajari da isab yadtu usalun manga hipagwalima, sumagawa' labay da in ha amu in baid ha tag-arta' kaniya. Amu na in babai. Inda' na, maysa ini, misan hipagpasumbay' ta ini sapi'. Makaluman isab sa ini, manga bisita. Biya' diin in biya' ungsud kaymu yan, pila ta yan? Na 500,000 ama', di' ba rin bang tamun slice-an manga 200,000 yan. Hipagwalima ta. Na, wayruun na sa problema ama', yadtu na, katunan. Wayruun problema sin biya' hadtu. Ha? Sumagawa', bang sawpama in maas yaun nakaingat sin sara' ini, pag'ubus awamun niya in anak niya ha maksud makakawa' siya arta' sin dayn ha ungsud, tiyukbal pa anak niya yadtu, amu yadtu in di' manjari. Di' manjari. Sumagawa' na bang in ama', way da isab nakahati biya' sin anak niya, sibu'-sibu' na sila way panghati, panghati sin anak yaun, in ungsud yaun na, lamud hi ama' niya kay ina' niya. Tagdapu sin sīn yaun. Panghati da isab hi ina' niya kay ama' niya, in tagdapu sin amu in ungsud yaun, lamud sila. Ha? Na in biya' hadtu kaawam, kaawam in biya' hadtu, na mahinang na hadja salla'. Pasal in kaawam ini, in kamaumuhan sin bunga, akibat sin kaawam, bang ha aturan na pag-agama, kasallaan. Kasallaan. Amura kuman na in dusa sin tau bang amu in ha agama, in dusa sin tau naaawam, bukun biya' sin dusa sin tau nakaiingat. Bukun biya' sin amu in, unu ba ini, sara' sin parinta, in ignorance of law laung niya, unu ba yan, biya' kuwan nila yan. Excuses no one. Ha? Amu in di' kaw makaingat sin sara', masaggaw kaw sawpama sin highway patrol. Awn in license mu? Way ku nara. Mayta' mu way diya? Di' ku kaingatan laung mu, sir, pa mapagdahun in license yan. Ingat ku, ha bay siya pagtau. Di' da, saggahun da kaw. Pasal, mayta' mu mari kaingatan. Bukun biya' hati in sara' sin agama. Ha? Sara' sin agama, bang mu di' kaingatan, awn yan maniyu'-tiyu' atawa ka awn yan pagpatiag sin Allahu Ta'ala dayn duun. So, bidda' da kuman isab bang haqqul adami. Bang haqqul adami na subay siya paghatihan da. Sawpama, biya' hati in nahinang. Pag'ubus, biya' hādtu na in nag-happen. In babai yaun kiyaungsuran siya sin maas, sin bana niya. Biya' ini in taud sin alta'. Sakali iyusal sin maas niya. Sawpama niya piyag-usaha, manga piyagpayaw, piyagbasnig, piyami manga lansa, ubus na bankrupt. Na, pag'ubus biha', tagna' yadtu, panghati nila, okay na yadtu. Pasal na, in panghati sin anak, lamud da ba yadtu, hi ama' kay ina' sin amu in sīn yadtu, kanila ra sa yadtu. Panghati isab sin amu in maas yaun, na in sīn kan inda' yadtu, amu in iyungsud sin bana niya na, lamud da isab saan kita. Bihaun nakahati na sila, "Astagfirullah. Sin tuy yadtu sin anak ku." Na subay maawn in pag-istihlal. Mangayu' kahalalan. Anak, na magmaap kaw tuud, pag-ikhlasan tuud in biya' piyamikulan sa yadtu. Sin muungsud kaymu sin bana mu. Ha? Na unu na in isab in anak, di' umikhlas pa maas niya. Kalandu' na tuud isab. So ipaunun in pagsulut. In biya' hadtu. Allahu a'lam bissawab. Awn pa pangasubu? Yari. Tayo. Unu, Padji, ikaw na kunu'. Oh, ya. Unu? Oo. Sipat. Lima. Unu in kudrat, iradat, ilmu, hayat, wahdaniyah. Ini laung niya, bang kaw laung niya magsaksi' atawa sumahadat, subay ini laung niya, hati niya, sumabta laung niya panganan. Lima itu, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama ilmu, hayat. Wahdaniyah. Hayat. Laung niya, ini sama-sama masalah. Wala' niya. Laung niya, kung nasa dalam magkanalan, kung yan. Kung kabila yan, no? Wallahu a'lam. Unu in maksud niya yadtu. Hati niya in manga sifat ma'ani ini, kudrat, iradat, ha? Ilm, hayat, iban wahdaniyah ini. Ha? Manga sifat ma'ani ini, ha? Kudrat, iradat, ilm, hayat. Unu pa in hambuuk? Pag-anu niya? Wahdaniyah. Pag-anu niya lima sifat yan. Hati niya subay sumarta' ha amu in pangannal mu bang kaw magshahadat. Allahu a'lam, bang unu in maksud niya tuud dayn didtu. Di' isab kaingatan, hati niya subay ba siya nasubuhun. Bang unu tuud in biya'. Ha? Na, Allahu a'lam. Di' na kaingatan. Di' na maurul. So, amu in biya', kakuan ku, subay siya sumarta' ha akkal mu, pangannal mu, bang kaw magshahadat. Whereas in tau magshahadat ini, makajari amu in awam pa siya manga kasipat-sipatan yan. Biya' diin na bang sawpama awn Bisaya, Padji. Laung niya, gustu ku na mag-Muslim. Dari ma, subay mu pa shahadatun magtuy. Ayaw, amu in hinduan mu na sin manga kudrat, iradat, ilm, hayat, sama', basar, papag-memorize mu na sin sipat kawhaan. Ampa mu pa shahadatun, di' manjari. Subay mu pa shahadatun na amuna, ampa mu hinduan sin parkala' tawhid, ampa mu hinduan sin parkala' manga amu in, manga sambahayang, manga pag-ayil, pagpaygu' junub, amu yadtu. So, amu na mu pa shahadatun na. Na automatically, bang yadtu di' pa kaingatan, biya' ini, amu in kasarta' ha lawm akkal niya sin yadtu. So, unu makawa' na, Allahu a'lam bissawab. Di' ta kaingatan. Ya, biya' ini yadtu. Paham? Ha masa sin sahabat iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun pagdaif. Karna' biya' na sin sambat ta kaina, in pagdaif ini, labay dayn ha manga nagririwayat. So, biya' diin kaw makadaif hadis sin directly diyungug mu dayn ha Rasul. Ha? Di' kaw makadaif yadtu sin hadis. So, kanu naun in manga hadis daif ini, subay amu in ha masa na sin muhaddithin. Biya' kanda Imam Bukhari, ha? Biya' yadtu na. Pasal pag-ayad nila ha kabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in di' siya kalamuran sin manga pandapat, pikilan-pikilan sin manga tau. So, mataud yan. Misan amu in Sahih Bukhari, wayruun da isab manga ha zaman sin Rasul. Wayruun. Bat way pa piyag-anak hinda Imam Bukhari. Misan in term amu in manga terminology sin manga hadis yan. Amu pa isab hadis daif. Misan hadis sahih, way da isab daif sin Rasul. Ha. Hati niya, wayruun pa pagsahih, way pagdaif. In awn na jaman sin Rasul, hadith. Hadith. Na in biya' hādtu bang ta hi-apply bihaun, delikado. Amin, hati niya di' na kita magsilang. Ha? Di' na kita magsilang. Basta hadith sin Rasul, okay na ba yan? Delikado da isab. Katan laung sin hadith sin Rasul na sahih san. Basta hadith sin Rasul, sahih na hadja san, basta kabtangan na sin Rasul. Tapi di' na man kaw hinang-hinangan sin tau kabtangan sin Rasul, amu in di' mu kaingatan. Ha? Na makaiyan na kaw correct yadtu. Hinang-hinangan na kaw sin tau maingat mag-Arab. قال النبي صلى الله عليه وسلم, bihini, bihini, bihini. Na amu in na kaw basta laung kabtangan na sin Rasul, sahih sa yan. Delikado. Baytaan na kaw amu in sawpama sin tau. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يقنت في صلاة الصبح مستمرا في حياته. Hisiyu laung niya magkunut ha sambahayang subuh, sigi-sigi, ha katihaba' sin kabuhi' niya, دخل النار, makasud pa lawm narka'. Na. Kahagad na kaw magtuy. Sa' bang awn ilmu' ta amu in mustalahul hadith, mamariksa' magtuy in pikilan ta. Tuwan, hawnu kitab nakawa' yan? Masubu kaw hawnu kitab nakawa' yan. Makajari pa kaw putingan sin tau. Laung niya nakalamud yan, laung niya ha lawm kitab Mustadrak hi Imam Hakim. Kaingatan mu in tau ibuhan hadith siya ha lawm Mustadrak yaun. Ha? Di' mu ra kaingatan. Unu, miyan na kaw correct. Bang sawpama wayruun in ilmu' ta mustalah hadith na makahagad na hadja kaw Mustadrak. Ha? Mustadrak. Miyan kami minsan, ha, didtu ha kuwan. Iyasubu aku sin Shia. Yari in laung niya tuwan in hadith ha lawm Sahih Muslim, من لم يصل الظهر بعد صلاة الجمعة دخل النار. Kung kulang maglabi biya'. فليتبوأ مقعده من النار. Hisiyu laung niya di' magsambahayang luhul, puas sin sambahayang Jumaat, na subay siya magtagama-tagama na sin lilingkuran niya ha lawm narka'. Pag'ubus, رواه مسلم, in susulat ha baba'. Na, kita' yan? رواه مسلم. Na bang wayruun na mu in background manga pagsahih, pagdaif man sin hadith. Uy, na. قال النبي محمد, sa ini, قال رسول الله. عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن أبي هريرة pa tuud. عن النبي صلى الله عليه وسلم, رواه مسلم. Sumagawa', bang kita nagapangadji' usul mustalahul hadith, ma-detect mu magtuy. Biya' sa ini muna-muna magsulang iban sin manga hadith dugaing. Amuin common, amuin matampal. Amuin sikat, matanug, kahatihan sin kitaniyu katan. So, magduda kaw magtuy. In hinang ku liyawag ku ha Sahih Muslim. Iskan ku tuud ha lawm Sahih Muslim kat in hadith yaun. Wayruun gumuwa' biya' hadtu hadith. Wayruun gumuwa'. So, hambuuk yadtu amuin manga, amuin advantage, amuin hati niya, makaingat kaw sin hadith daif, makaingat kaw sin hadith sahih. So, di' ta amuin makuan yadtu, amuin di' kita makajari amuin magkuan na, wayruun san pagdaif ha jaman sin Rasul yan. Ha? Bang tuwan wayruun laung pagdaif ha jaman sin Rasul, na damikkiyan wayruun sa pagsahih hadith ha jaman sin Rasul. So, di' kita, hati niya, subay ra kita mahalli', maingat magbutang sin hadith, bang siya daif, ayaw mu pagdalilan, bang siya sahih, atawa ka hasan pagdalilan. Ha. So, hangkan na siya hinang sin manga ulama, in bihan, hikatabang siya ha, amuin, pagbutang hukuman, bihadtu. Bihadtu in biya' kuwan niya, ha? Wallahu a'lam bissawab. Unu pa in pangasubu? Beri, beri. Biya' yadtu. In shafaat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, labi siya makusug, mabugat ha pangatu' sin Allah dayn sin tawbat sin biya' katu' ini, amuin ordinary tau. Mayta' siya, unu in basis ta dayn didtu. Pasal, in shafaat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, automatically, bang mu kitaun in hakikat niya, unu tuud in essence niya dayn duun, piyangayuan kaw kaampunan sin Allah, ay sin Rasul, pa Allah. Sari di', saula-ula, piyangayuan kaw kaampunan sin Nabi Muhammad pa Allah, supaya maampun in dusa mu katan yaun, mara niya kaw pa lawm surga'. Amu yan tuud in biya', bang mu kitaun tuud in hakikat, in kamattanan sin pag-iyanun syafaat yan. Syafaat. Bardusa kaw, patut na kaw sisiksaun, sumagawa' tatkala in Rasulullah mag-intercede kaymu, sumapaat kaymu, hati niya na maampun kaw sin Allah. Sabab sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambitun niya kaw, pasurun niya kaw pa lawm surga'. So, mayta' siya tuud nakaiyan kita, hati niya, labi siya mabugat dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Karna' in duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mayta' siya nakaiyan, mayta' kita tuud nakaiyan, labi siya mabugat dayn ha tawbat sin amu in tau nagtatawbat, magtawbat biya' katu', karna' in duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, labi mustajab dayn sin duwaa ta. Amu yan tin biya' amu in reason niya. Umiyan na sadja kaw na tuwan, in duwaa sin Nabi Muhammad, labi siya mustajab dayn sin duwaa ta. Yadtu. Sa' na bukun in maana hadtu, hati niya di' kita magtawbat. Subay da kita isab magtawbat kitaniyu katantan. Awn dusa natu', magtawbat kitaniyu katantan. Pasal na, di' ta da isab kaingatan ha susungun yadtu. Unu syafaatun kaw sin Rasul atawa ka di', di' ta da isab yadtu kaingatan, di' ta da isab ka. Sumagawa' na maghuwat-huwat sadja in katu', biya' katu' biya' maghuwat-huwat sadja kita, adlaw mahuli syafaatun kita sin Rasul. So, biya' yadtu na lang ini sambung ta, Amir Saba. Subay na unu laung niyu biya' kuwan yan. Mayta' labi mabugat, labi mahalga' pa Allah in syafaat sin Rasul dayn sin pagtawbat mu. Pasal laung na in duwaa sin Rasul labi siya mustajab kanunnungan sin Allah. Labi siya mustajab pa Allah, iban kanunnungan kalasahan tuud sin Allah, dayn sin duwaa mu. In tawbat ini duwaa man ini. Mangayu' kaw duwaa pa Allah, ampunun in pardusahan mu. In syafaat damikkiyan duwaa da isab. Pangayu' siya, mangayu'-ngayu' siya pa Allah, amin ampunun in dusa mu da isab yaun. Amura in biya' difference niya. Amura in pagbiddaan. Ayat. Ini da sin kita kaina, hambuuk pati sipat sin manga Khawarij amuin, يقتلون أهل الإسلام, laung hi Abdullah ibn Mas'ud, يقتلون أهل الإسلام, bunuun nila in manga Muslim, ويدعون أهل الأوثان. Pasaran nila in manga kafir. Sipat yan sin manga Khawarij. يقتلون أهل الإسلام, bunuun nila, atakun nila in manga Muslim, ويدعون أهل الإسلام. Pasaran nila in manga Muslim, ay, أهل الأوثان. Pasaran nila in manga mushrik, in manga kafir. So, amu kita na jaman bihaun ini, ha? Kita in kaibanan, bukun isab katan, awn kaibanan yan, in mabasag humukum pa manga Muslim. Sa' di' sa magkatapik in manga kuwan. Kita bang manga magkuwan na, bang manga mag-seminar, bang manga mag-symposium na. Ha? Unu in manga topic ha manga seminar, symposium? Ihun in pagmaulud, hinang sin manga Muslim. Ihun in pagduwaa barjamaa, hinang sin manga magsasambahayang ha lawm masjid. Ihun in pagtahlil, pagdikir la ilaha illallah, hinang sin manga kaimaman. Ha? Sa' way sa namin nakapaawn manga religious Islamic seminar. Di ha lawm tiyanggi, in theme, biya' diin ihun in manga padjak ini katan di ha lawm tiyanggi. Wayruun sana. Wayruun. Atawa ka biya' diin ihun in simbahan biya' asta kunu' baha' yaun. Wayruun sa nakapaawn manga Islamic Seminar and Symposium of the Ulama Council of Zambasulta regarding the prohibition of liquor. Sawpama niya, banun in beer katan. Iban manga alak. Islamic Symposium. Wayruun sana. Sa' bang pag-ig sin manga pagjikil barjamaah, awn. Na, يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. In sipat sin manga Khawarij nakauna, Khawarij amu in pagiyanun sin Rasul manga amu in kilabun nar, anjing laung niya sin narka', bihadtu. In kabayaan nila atakun sadja manga Muslim, sumagawa' bang pasatru', pakafir, bukun sila masub magbichara, mag-atak, magkuan. Iban mamunu', bukun. Wayruun nakasurang in puddang nila pa manga kafir, nakasurang in puddang nila katan pa taymanghud nila Muslim. So, bihadtu in kuan, bihadtu in dayn hambuuk dayn ha manga sipat nila. Sakali, unu in? Tungud ha sambahayang, unu tungud salawat kita, Tahiyatul Akhir. Mura aku makasubu, unu in hikmat sin pagsallu ta kay Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Puas ta magsalawat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. كما صليت. Unu in ba in hikmat niya ha lawm sambahayang, bayta' siya nakalangut ha lawm. Amu in salawat Ibrahimiyya yaun. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. Mayta', unu in hikmat, mayta' kita sumalawat kan Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam? Mayta' kita sumalawat kan Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam? Ha katan isab kanabihan, giyatusan ngaibu nabi. Mayta' Nabi Ibrahim? Ha? Kurik isab sadtu. Mayta' bukun كما صليت على موسى? Atawa كما صليت على عيسى? Atawa كما صليت على زكريا? Mataud isab saun nabi kapagpian ta. Sa' mayta' Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam? Pasal in Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, hambuuk dayn ha manga hikmat niya dayn duun, nangayu' pa Allahu Ta'ala, pagkita' niya sin lingkat sin ummat ini, in taggu' sin manga pahala' sin ibadat sin ummat ini, "Ya Allah," laung niya, "aku na," laung niya, "magnabi," laung niya, "ha ummat yan. Pangayuun ku tuud kaymu." Di' makajari. Wayruun iyalaw sin Allah karna' awn na laung niya nabi, siyusuku' ku ha ummat yan. Ha huling jaman. Nabi nakauna pa tuud. Na in Nabi Muhammad. Na laung niya, misan da kuman mahinang ummat. Di' na aku magnabi, laung niya. Na aku magnabi, ummat na hadja ba aku. Manga biya' katu'. Na di' isab mabaya' in Allah Ta'ala, di'. Nabi kaw, pini' ta na kaw nabi. Di' na kaw makajari, amuin manga umatras, mag-resign ha pagkanabi mu yan, uy na yan. Nabi na kaw, awn na ummat mu. Na, pagka aku laung niya di' na misan mahinang ummat di' na manjari. Misan da kuman laung niya sabbutun sin manga bariman. Ha ummat yan, pasabbutan laung niya, "Ya Allah," laung niya, "ngan ku. Pasabbutan tuud," laung niya, "kanila ngan ku." Na, mayadtu amuin, mayta' na awn in, كما صليت على سيدنا إبراهيم. So, hinang mashru' sin Allahu Ta'ala, bang kita magsalawat pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, marayaw in sumalawat kita pa Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yadtu. Hambuuk siya dayn ha manga hikmah. Adapun bang unu na mayan in hikmah niya mataud tuud. Mataud tuud in hikmah niya di' ta kaingatan. Tuput Allahu Ta'ala in makaingat, Rasul sallallahu alayhi wasallam damikkiyan in makaingat, mayta' siya naawn bihadtu. Sumagawa' hambuuk hadja tuud in manga hikmah. Allahu a'lam. Unu pa? Biya' diin? Bismillahirrahmanirrahim. In katan ulama yan, wayruun yan nag-iyan in hadith daif yaun bukun dayn ha Rasul. Amu in pag-iyan nila bukun dayn ha Rasul, hadith mawdu'. So in katan ulama ha ilmu hadith, tayakkup ini katan in hadith daif yaun, kabtangan yaun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, atawa ka pi'il sin Rasul, riwayat sin sahaba. Ha? In pag-iyanun hati niya, bukun na yan kabtangan sin Rasul, mawdu' in biya' hādtu, mawdu'. Hati niya hinang-hinang na. Pag'ubus unu in daif duun kaniya, matan atawa ka sanad. Matan ay bima'na text tuud sin hadith yaun, atawa ka sanad, chain of narrators, amu in manga magririwayat sin amu in Latun manglatun nagriwayat sin hadis yaun. Unu, hawnu in daif? In daif dayn duun, arakala' niya matan, in daif, sahih in sanad. Arakala' niya, ha, sahih in matan, daif in sanad. Arakala' niya, daif in sanad, daif pa in matan. Posible yan katutu. In kamaumuhan sin hadith, majority sin hadith daif, in daif niya ha matan, ay ha matan, ha sanad, ha sanad. Amu in manga magririwayat yaun. Duun na sa pasal, dayn ha sahabat, pa tabi'in, suysuy niya in hadith yaun pa tabi'in. In tabi'in, suysuy niya in hadith yaun pa amu in tabi' tabi'in. Latun manglatun, sampay madtu na kanda Imam Bukhari, kanda Imam Ibn Hibban, kanda Ibn Khuzaimah, kanda Abu Nu'aim, kanda Abdul Razzaq, manga magririwayat, maghihinang kitab hadith katan, magtitipun hadith katan. Na pila pa in amuin labayan tau yaun, latunan sin hadith yaun. Awn na sadja, awn waktu, in yaun, makalabay siya ha manga tau, biya' na sin sambat ta kaina, amuin daif in rawi yaun. Daif in rawi yaun, manga baying lupahun siya, kamaumuhan siya pagkarungugan sin tau, magkarung hadith. Ha? Magpasampay hadith, atawa ka manga bakas siya bardusa, kiyasakupan siya maghihinang dusa, na biya' yadtu magkadaif in hadith. Daif in yadtu ha sanad. Daif ha sanad. Sahih in matan. Sahih in matan. Biya' na manga sin amuin hadith, اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. Daif yan sin kaibanan manga ulama. Daif. Daif laung in hadith yan. Sumagawa' laung sin amuin nagdaif sin amuin, hi Mufti Abdullah Faqih. Laung niya, daif laung niya. Bang mu kitaun na sanad sin hadith ini daif. Sumagawa' laung niya matan niya, panuntut kaw ilmu' dayn ha kabata' mu sampay pa kalaas mu, sahih laung niya in matan niya ini. Sahih. Sahih laung niya in matan niya ini. Di' mu ma-deny manga wrong. So, kanta daif in sanad sin panuntut kaw ilmu' dayn ha kalaas, dayn ha kabata' mu sampay pa kalaas mu. Daif in sanad. Di' ku na lang taymaun in matan niya yan. Di' manjari. Yan sin amuin ha lawm kitab Fadailul A'mal siyulat hi Maulana Zakaria Al-Kandahlawi yaun. Rahimahullah. Laung sin kaibanan, critics nila pa kitab ini, mataud laung niya hadith daif, dayn duun ha lawm yaun. Kiyalupahan nila, in naghinang sin kitab ini, Shaykhul Hadith, Muhaddith, hi Maulana Zakaria yaun. Labi maingat dayn kanila, bang tungud pa hadith daif. Ha. Labi maingat dayn kanila bang tungud magbutang, magpi' sin hadith daif yaun. Na hambuuk dayn ha manga jawab niya, dayn duun, in manga hadith daif biyutang ku katan dayn duun, wayruun yan amuin daiful matan, sa' daifus sanad sadja katan. Adapun in matan sin hadith yan katan, wayruun dayn duun in daif, sahih yan katan. Hikaruwa niya, bang mu bukaykayun laung in manga sanad sin hadith yan, awn sadja manga hadith dugaing labi makusug amuin makatuku sin hadith yan. Mahinang siya hasan li ghairi. Hangkan na nagsulat siya, amuin hambuuk kitab marakmul pa rin sin Fadailul A'mal yaun. In title sin kitab siyulat niya, Tahqiqul Maqal fi Takhriji Ahadithi Fadailil A'mal. Tiyakhrij niya katan, hi Maulana Zakaria, in tiyap-tiyap hadith ha lawm Fadailul A'mal yaun, biyukaykay niya katan in manga kasanad-sanaran. After all, wayruun tuud misan hangsulag hadith daif ha lawm Fadailul A'mal yaun. In labas niya. Bang mu kitaun, wayruun tuud misan hangsulag hadith daif. Amu in daif siya bang mu kitaun na in general. Bang siyulakan, amu in kitaun mu in hadith yaun, oo, daif. Sumagawa', bang mu papag-agarun na iban sin manga hadith dugaing, wayruun misan hambuuk hadith daif ha lawm Fadailul A'mal. Biya' diin ingat niya magsulat hadith. Na, bang in pangasubuhun in daif duun, ha sanad atawa ka ha matan, in jawab ta biya' hadtu. Posible ha sanad sadja, sahih in matan. Posible matan sadja in daif. Ha? Matan sadja in daif, sahih in sanad. Posible isab daif karuwa-ruwa. Daif na in matan, daif pa in sanad, na daif jiddan na tuud in biya' hadtu. Amuna di' pag-anu daif jiddan. Hambuuk na tuud in manga hadith, amu in daif jiddan, landu' na in kadaifan. Wallahu a'lam. Last pangasubu. Oh ya, siyusulat. Sawpama nakapamunu' aku, nagsulut na kami iban manga maas niya. Maapun na ba aku sin Tuhan? Hati niya, in miyaap na kita sin ahli waris sin amuin nabunu' yaun, na wayruun na had dayn didtu. Wayruun na hudud mari katu'. Hati niya, biya' da ba sin amuin hibutang ta awn sara', awn qadi. Qadi, shari'a tuud, Islamiyya tuud. Nakapamunu' kaw tau. Nakawaun na kaw. Saggaun na kaw. Ubus kaw in manga lasi, anak, asawa, maas sin amuin nabunu' mu yaun. Pag'ubus, ha pagsaksi' ha kuwan katan, amuin kiyamatanan kaw tuud, ikaw tuud isab in namunu'. Sumagawa' imiyan in manga lasi sin nabunu' mu yadtu, na di' na kami tumuntut kisas. Kadi, di' na, di' na laung niya. Pagmaap namu' na, way na yadtu problema. Di' na. Hati niya, way na yadtu katan. Hangkan na in Sayyidul Ahkam, as-sulh. In sin katan hukuman, sulh, amuin pagsulut. Hati niya wayruun na ini. Na adapun in dusa mu namunu' yadtu pagtawbatan mu ra kuman pa Allahu Ta'ala. Khalas, wayruun na yadtu. Ikaruwa niya, in hambuuk pa pangasubu isab in kiyabunuan, unu ini, sin tau, in kiyabunuan sin tau in piyagbangun sin mani yaun, makajari ta hipami makaun atawa di', amuin manga sin piyagbangun dihil sin amuin nakabunu'. Sawpama niya nagbangun siya dihil sin nakabunu' yadtu. Makajari. Makajari mu yadtu hitasarruf, usalun mu pa biya' diin, biya' diin kabayaan mu. Bang kaw kiyatukbalan. Sawpama, si Pais, na'udhubillah. Ha? Awn manga kampung ta bihan nabunu'. Pag'ubus na, nagsara' na dayn duun. Pag'ubus na nagmalilla' tuud, in yaun, ay, namunakun tuud in amuin nakabunu' yaun, na laung niya, magbangun kami laung niya. Bangunan namu' tuud laung niya, misan pila laung niya kuwan. Na, kitaun na madtu yan na sara'. In pagbangun ini, bukun amuin magkuwan sa, sumagawa' awn tuud sara' niya. Awn tuud aturan niya. In manga awn tuud amuin rate niya ini. Ini laung niya. Sawpama niya manga 8 million in bangun. Pamilyun sadja sa in pagbangun. Hangkan na mataud magbunu' dayn di katu', pasal in pagbangun, manga 20,000 ra. Depende. Bang manga barangay captain in nabunu', na manga 3,000. Bang manga kunsihal-kunsihal da, na, manga 10,000 ra in nabunu' mu. Na manga tau amuin manga wayruun da, amuin at da manga istambay-istambay biya' ha kid-kid, pag'ubus kuwan na, kadtuan na laung niya 5,000 yan, sarang na sa pagbangun. Ha? Hangkan na magaan ha tau in magbunu', pasal maluhay in pagbangun. Na in sara' tuud amuin pagbangun, amuin diyat ini, amuin makapali' sadja kaw yaun makabunu'. Makapali' sadja kaw amuin tuurun mu yaun. Di' bang pila unta' yadtu, Allahu a'lam. 100 unta'. Ha, 100 unta'. Unu kaw kuman 100 unta'? In hambuuk unta' yaun, giyatusan ngaibu. Mahalga' da in auto. Mahalga' Fortuner yan. In hambuuk unta'. So, magbangun kaw pa tau, sawpama nakasuntuk kaw tau, nabagbag in ū. In diyat mu yan subay manga 100 Toyota Fortuner. Awn magsuntuk, kabakan mu ha tabu' bang biya' han. In sara'. Uy, saan magkalu? Ha? Ti, kunuhat kaw makapusat ū sin tau, 100 Fortuner. Butang tau unta' ba, wayruun kabakan mu unta' di katu'. 100 laung niya Toyota Fortuner in bangun. Subhanallah. Manga bihadtu in kuwan, in pasuntuk na dyan kaibanan isab. Tuka aku laung niya mari. Ha. Na. Na in biya' sin yadtu hibutang ta wayruun. Kabakan unta' na sin, bah hinangun siya, convertun siya pa amuin amount sin sin yadtu. Na makajari mu yadtu hitasarruf, pa amuin biya' diin, biya' diin kaw, hipami mu kakaun, hipami mu bay, hipami mu lupa', di' da yadtu maunu in yadtu. Pa manga ahli waris sin amuin kuwan. So anyway, ini parkala' fikhi, ha, confirm niyu man kan Tuan Haikal. Ini parkala' ini. Yadtu amuin temporary jawab namu'. Dayn di sumagawa' na tahkikun niyu man, in kamattanan niya tuud bang biya' diin. Ha? Tashihun niya man, bang sawpama nasala' in jawab namu' yadtu na, pabuntulun niya rasan, insya Allah. Amu in pangadji' niyu puasa asar ini. So, kunsum na, insya Allah, mag-exam kitaniyu, ha? Kariman kamu. Kariman kamu kunsum. Maluhay ra in exam, balikan ku maluhay ra tuud, Tausug da. Wayruun di' makakaya sin exam. Ha? Dayn? Ha? Maynaat. Maynaat. Awn da test paper asal. Ayaw na kamu magsusa. Ayaw na kamu magsusa. Ballpen da kuman in dahun niyu. Biya' da ini manga kuwan. Biya' da ini manga, amuin, manga mag-take kamu civil service yaun. Ballpen da kuman iban snack in dahun niyu. Ayaw na tu problema, insya Allah. Ha? Unu-unu na in topic. Sa' basta maluhay. Amu in kuwan. Depend. Gana ku rin makajawab bang multiple choice atu, no? Pasal way pa nahinang. Oh. Yari, yari. Lakad na, ha? Yari, tungud sin manga paghinang natu' shahada. So, hirihil ku ini kaniyu, hilibut ku ini kamu na magkita' sin ngan niyu dayn di, iban sin sulatan niya Arabic. Ngan niyu, sawpama, yari hambuuk manghud ini, Abul Ash'ari Jaji. Ha? Abul Ash'ari Jaji. Yari siyulat Arabic in ngan niya, amu ini in Arabic ini in hisulat ha certificate niyu. Kitaun niyu ra kuman bang ini correct na. Bang correct na, ayaw niyu na pindaha, bang sawpama wrong in pagsulat namu' Arabic, na, pindahun niyu man. Isulat niyu isab dayn di in correct niya. Yan ta, ha? Bang sawpama wrong. Bang sawpama correct na balikan ku, ayaw niyu na tangguka. Correct na siya. Ha? Siya rin ngan niyu ini katan. Bang sawpama, hibutang ta, wayruun nakaagad di in ngan ku laung niya tuwan, wayruun duun kiyasulat in ngan ku, sulatan in ngan mu dayn di. Ha baba' na. Sulatan in ngan mu dayn di ha baba', number 67. Sawpama niya. Laung niya tuwan na wayruun na duun nakalamud in ngan ku. Sulatan dayn di in ngan mu ha baba', ampa mu isulat in ngan mu ha Arabic. Bat siya kahinangan shahada. Ha? Okay na yadtu. Pag'ubus, in manga wala' pa nakapagpatta'. Wala' pa nakapagpatta' para ha shahada, na in last na tuud, bihaun makajari kita magpatta', in last na tuud, kunsum maynaat ha exam. Para in shahada niyu malingkat, nakapatta' niyu madtu yan. Di' jari tuud kakantian. Ha? Gantian? Makajari, gantian mu. Ayaw sadja editun, 360. Ha, makajari gantian. Ha, sawpama awn patta' mu dayn didtu diyara mu ha bay, dahun mu mari, makajari isab. Ang pangasubu pa. Tungud sin amu in kuwan natu' ini. So, hirihil ku mari pa mushrif niyu in katas ini. Check-un niyu ra kuman in ngan niyu, ha? Pag'ubus, hiyuli mu man ini puas, gana-gana puas, manga lisag 5 yaun, ubus ini mag-class. Insya Allah. Okay na? سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا